Joerhonnertelaang wossten d'Lëtzebuerger net, wéi si hiert Land am Ausland sollte presentéieren. D'Land war an enger Identitéitskris, an dat vun Ufank un. Mam Nation Branding probéiere mir, eng Solutioun fir dëse grave Problem ze fannen. Mir hunn et eis bei eiser Aarbecht net liicht gemaach. Mir hunn an d'Lëtzebuerger Stéit ugeruff, fir ze froen, wat si mat eisem Land verbannen. Mir hunn dobäi déi selwecht Methoden ugewannt wéi och TOL, ILL res. Mengt Dir Lëtzebuerg wier oppen? Mengt Dir Lëtzebuerg wier flexibel? Nee? Mengt Dir Lëtzebuerg wier frëndlech? Ok, villmools Merci. Lëtzebuerg, wat ass dat fir Iech? En hannerhältegt Stéck Schäiss. Ok, villmools Merci, dat wier et da gewiescht fir haut. Au revoir, Här Schmitz. Bei esou engem Projet ass et wichteg, datt en och optesch interessant presentéiert gëtt. Et huet zwar net direkt eppes mam Inhalt ze dinn, mee d'A Nation brennt jo mat. So Géraldine, wee solle mer da lo froe fir eis Broschür ze designen? Solle mer net den Ed ruffen? Dat ass eng ganz gutt Iddi. Komm Ed! D'Eegenschafte vu Lëtzebuerg ze definéiere soll keng Saach vun ongeféier sinn. Mir hunn dofir just déi usprochsvollst Fachliteratur consultéiert. Stier. Sie werden alle Power brauchen, um sich mit voller Tatkraft zuverlässig auf Ihre Aufgaben zu konzentrieren. Tanken Sie heute möglichst viel Kraft durch Erholung und gesunde Ernährung. Das gibt Ihnen zusätzlichen Schwung und Dynamik. Also Power, Tatekräftegkeet, Kraaft, Gesondheet, Dynamik a Schwong. Ganz gutt. Mir hu minutiéis geschafft an näischt dem Zoufall iwwerlooss. Hei, zéi der 3. Ok. Nach een. Ok. Soll ech virliesen? Jo. Zouverlässegkeet, Dynamik, Oppenheet. Fir eng definitiv Definitioun vum Land hu mir eis vu verschidde Wëssenschaften inspiréiere gelooss, wéi zum Beispill Reiki, Feng Shui oder och nach Transzendentalmeditatioun oder Quantentelepathie. Schlussendlech hu mir eis awer entscheet, dem Carl Gustav Jung seng Archetypen unzewennen. Ech hat eemol een Creative Writing Workshop gemaach an déi Madamm hat gemengt, dat wier eng gutt Saach. Oh hei kuck, mir sinn den Zauberer. Oh Géraldine, ech mengen dat versteet keen. Mä direkt nach eng Kéier. Ok. Zum Schluss huet sech erausgestallt, datt bei all eiser Aarbecht op natierlech Aart a Weis e logescht Ganzt erauskomm ass. Fir eng perséinlech Schlussfolgerung ze zéien, ech si frou, wéi dat Ganzt gelaf ass. Ma ech och. Mir soen Iech Merci, datt Dir Iech fir eise Projet interesséiert hutt. Äddi a bis eng aner Kéier.